Täna siis teisipäeva õhtu ja kell saab kohaliku aja järgi 6:30. Meie jätame Hispaaniaga hüvasti. Praegu paneme kõik pagasid kaubiku peale, et siis need natuke varem jõuaksid lennujaama. Me läheme 1/2 tundi hiljem järgi. Jõudsime Vitoria Gasteizi lennujaama ja kuna me lendame charteriga, on meil selles mõttes eelised lennujaamas, ehk et väga palju mingisugused järjekord ei ole. Siin ei ole sisuliselt ühtegi ingelist ja see on maailma ilmselt kõige väiksem lennujaam. Mina igatahes väiksemas käinud ei ole. Oleme siin praegu 7 ja turvatöötajaid ja politseinike on umbes sama palju, nii et suht võrdne seis on. On reisi 5. päev. Me jõudsime eile õhtul Maltale, aga siis midagi muud ei teinud, läksime magama ja kõik nüüd on hommik käes ja lähme Otiga tööd tegema. Eesti ettevõtte liitmeid Eesti koondisuse Kert Haaviste juurde, kes peab Maltal restorani ning läheme temaga intervju tegema, mis elu ta siin elab, mida mõtleb asjadest ja kindlasti mitte ainult jalgpalli asjadest, sellepärast, et jalgpall on ka kindlasti tähtis, aga muudu, et tal on meile muidu ühte asju ka rääkida ja mõtleid jagada. Ja kes mõtles vahepeal, et kus Kris on, siis tema jäi hotelli tööd tegema. Kavatseb seal veel vaatevalmis kirjutada. Kert Haaviste juures käidud. Tema suurepärane smokehouse esimesest korrusest tulevase katuse terrassini läbi vaadatud. Kert rääkis sellest väga huvitavalt. Jalgpalli asju arutasime ka nii omaaegseid kui ka praegusaegseid. Ja kuna jalgpalli inimestel ikka on nii, et kui jutuajamiseks läheb, siis jutuajamine ei taha otsa lõppeda. Meil ka ei lõppenud, meil on natuke kiire sellepärast, et Eesti koondise ja Malta koondise pressikonverentsid ootavad. Nii et praegu olemegi teel tagasi hotelli. Kris, sa oled eelvaate valmis või? Keegi võiks öelda. Tere hommikust! Käes on mängupäev. Eesti koondis kohtub Rahvuste liiga D-divisioonis Maltaga Dakali staadionil. Need koondised on kohtunud ajaloos 6 korda. Eesti on 2 võitnud. Malta on 2 võitnud ja 2 kohtumist on viiki jäänud. Esimene kohtumine toimus 30 aastat tagasi, kui MM-valiksarja siin samas Dakali staadionil jäi kohtumine 0-0 viiki. Oleme Maltal maha istunud Eesti jalgpalli suure fänni ja ajaloolase Indrek Svedega, kes oli 30 aastat tagasi sellel ajaloolisel kohtumisel kohal. Indrek, mida sa sellest mängust mäletad? Mis emotsioonid tollal ajal sind valdasid? Mängust endast isegi mäletan natukene vähem, sest aega on nii palju mööda läinud, aga üks asi on küll meeles, kuidas Indra Olumetsal oli üks võimalus värav lüüa. See mäng lõppes ju 0-0, Eesti sai siis punkti kirja ja ega ma muud väga suurt ei mäletagi. Seda ka mäletan, et meie jaoks oli kõik uus, ma mõtlen siis Eesti ajakirjanike jaoks. Ja enne mängu toodi meile sinna ajakirjaniku boksi, siis paberilehte, kus pidi ära märkima mängu parimad mängijad. Ja kui nüüd mälu ei peta, siis kas ei olnud nii, et Aleksandr Pustov lõpuks valiti siis Eesti poolt parimaks. Ja mängust endast rohkem ei mäletagi. Rohkem oli kogu see reisi selline kihamine, kahamine, eks ole. Et see oli juba suur asi, et juba välismaale saada ja natukene ka võõrast nii jalgpallikultuuri kui ka siis üldis sellist eluolu jälgida. Kas sa tead, lisaks sinule
oli 30 aastat tagasi veel vähemalt üks eestlane Maltal kohal, kes on ka täna siin. No nii, see peab olema Mart Poom, arvan ma. Nii on, see oli tema viies koondise karjääri mäng. Aga 30 aastat on möödas, vahepealsel ajal kuidagi elu sind Maltale ei ole toonud? Ei ole toonud. Ma mäletan veel seda, et see oli nii suur asi, et olid osad ajakirjanikud, võtsid kaasa ka oma naised, seal olas ka mina, nii et see oli meile ka selline perereis, et käisime siin lähedal Kõusa saarel ja elasime siis ka mingis sellises niukses puhkekorteris, et see oli kõik väga, väga uus ja uhke asi meile. No sina oled seda Eesti jalgpalli pärast taas iseseisvumist 30 aastat näinud. Kuidas sa hindad, kuidas see areng on toimunud, milline see areng on, kuidas üldse Eesti jalgpall selle ajaga muutunud on? No areng on ju tohutu olnud, et kui me hakkame mõtlema, et mis oleks üks selline näite, mille järgi hinnata arengut, siis on ju teised need endised liiduvabariigid. Ja kui me nüüd selle järgi vaatame, siis me oleme maailma edetabelis ju võrreldes teiste liiduvabariikidega erinevatel aegadel olnud ju väga kõrgitel kohtadel. Kas tipphetk oli see, et Venema ja Ukraina ainult olid meist ees, ütlen niimoodi mälu järgi. Ja no kas või see, et kui me Ukraina ja Venema välja jätame kaks sellist suurt hiidu, siis Läti on mänginud EM-finaalturniiril, Eesti on play-offi jõudnud, teised ju ei ole. Samas on selge see, et me ju tahame enamat. Loomulikult ka meil on juba jalgpallikoondis kujunenud ühiskonnas selliseks väga tähtsaks asjaks, et kui koondis ebaõnnestub, siis on ju ka neid parastajaid palju ja neid targutajaid palju. Ja minu arvates see on päris normaalne, sest üle maailma ju käivad väga sellised kõvad arutelud ja vaidlused, et mis seisus meie jalgpall on ja kuidas me maailmale välja paistame, kuna meie koondis võt mängis siis nii või naa, eks ole viimases mängis. No täna me oleme sellises olukorras, kus Eesti koondiselt pigem oodatakse Malta vastu võitu, mida sina täna sellelt kohtumiselt ootad? Noh, ootaks seda, et me ei kaotaks. Et see jätab ju kõik võimalused avatuks ja nagu ütles ka Malta koondise peatreener, et peamäng toimub ikkagi Tallinnas. See teine omavaheline mäng, aga ma arvan, et siit ikka peaks vähemalt viigipunktiga ära minema.